Good, bonsoir, comment allez-vous? Oh, moi, c'est la patate de toi. Voilà, alors, je voulais présenter ma petite soirée d'hier soir. Disons, ça fait la patate d'hier aussi, hein. Oh là là. Alors, voilà, bah, je vais commenter. Alors là, je suis désolé, j'arrête pas de déconner mon alarme depuis hier soir. Ça me gave, hein, ça me gave. Voilà, bon, j'y vais. C'est pas déjà fini quand même. D'accord, c'est pas possible ça. Est-ce que vous avez encore? Est-ce que tu as aussi encore? Vous aussi vous avez encore? Bah c'est pas moi le décider. Donc voilà, je suis désolé. C'est terminé. Game over.